Nake minista mũveani wa devolution kauntinĩ ya Makueni, Japheth Mangoka, nĩwĩyĩthĩie kĩkangĩonĩ kya nzama ya mbunge ya devolution kũsũngĩa amwe ma makũlyo kuma nzamanĩ ĩno na ĩla ĩkwenda ũelesyo na kĩtumi kya kũema kũĩvwa kwa nzama ila syĩthaa syũngamĩte mĩlati ya maendeeo kana PMCs. Nzama ĩno ĩtongoew'e nĩ MCA Bernard Mutua nĩyavikĩĩa kwĩthĩwa ĩyathana kũete mũtalatala wa kũendeea kũĩkĩĩthya kana nzama ii nĩsyaĩvawa ĩvindanĩ yĩla makontrakta mekũĩvwa. Livoti yake Caleb Kyalo. PMCs, and as executive, we are very much concerned also on the same, and being a collective responsibility, we need to get to the bottom of why these members are not paid. Nĩ minista mũveani wa silikalĩ sya mũtiũko kauntinĩ ya Makueni, Japheth Mang'oka, akĩumĩla mbee wa nzama ya mbunge ya kaunti ĩno ya mũtiũko. Vaa akĩelesya kĩtumi kĩnene kya kũselew'a kũĩva kwa nzama ila syĩthaa syũngamĩe mĩradi kana PMC. Mang'oka akĩvovya mwaki wa ma MCA nĩwaelesya kana nĩkwĩthĩĩtwe na ũvungũlu wa ilovia ũla umanĩtwe kwĩthĩwa vate budget. As well, we are going to give a status report on what you have given the directive. Kaa na wao, ujue shida inatokea wapi, alafu chip in uangalie suluhisho ni nini, ndio tusiwe tunakuja tunakuuliza unatuambia hivi. Kwa vile ukituambia hivi tunashangaa, na hao watu kuna time ya kukutana na wao. Kwa nini usiwe umekutana nao ndio uje utupatie nini, utupatie conclusion ambayo ni umeshaenda through ukajua ni nini? Ma MCA nĩmaweta kana mĩtũkĩ nĩmeũvĩtũkĩthya mwĩao wa PMC kaĩva wa mbee wa makontrakta, na ĩngĩ kwosea matambya mĩao andũ ala mbesa sya PMC ikete kwaĩa mokonĩ moo. Na kwĩ ũmũnthĩ twamanya kana PMC ila itaĩvĩtwe, ve imwe vaũtw'ĩkanaga vai budget, lakini katĩ wa PMC vailĩte ĩtha ve budget ya PMC syonthe ikaĩwa. Na nĩtweetĩkĩlana namo matũnenge report by Friday ya committee ila syonthe itaaĩvwa, ũndũ mananenganĩte, na maitũtavya status, nĩ kenda kuma ũu tũmanye ĩla mekũĩva, na twauma vu nĩwĩtha tũyĩka report ta committee ya devolution, na tũyete mbunge, na tũivĩtũkĩthya ta motion, nĩ kenda twĩke recommendation ya kana PMC syaĩlĩte kũĩvanĩaw'a ĩvinda yĩmwe na contractor. Nũndũ twenda PMC sitũ syonthe ikanenganwe priority ya mbee, ikaĩvawa contractor ate mũĩve, kyamina kũ approve, ikakwataa mang'otole masyo. Nĩmaweta kana budget ya mautĩĩo yavĩtũkĩthw'a mwai twathi, nzama sya PMC syonthe ila itaĩte nĩsyaĩlĩte kũĩvwa. Na nĩngĩ nĩtwaasya ila ite mbĩve syonthe supplementary budget yavĩta mwai wa ũũ tũkwata wa kenda, syonthe kuma sya myaka ya naku ĩtina, syonthe ninewe mbesa syoo within 15 days kuma twamina kũvĩtũkĩthya supplementary. Isu nĩ agreement. Na tũikaneenania ĩngĩ ũndũ. Nĩtwasya kana mwĩao ũũ wa public participation nĩtwanenge waziri witũ mwanya aenda ũkatianĩsya wĩse kwĩthĩa twĩna mwĩao, eka policy, eka regulations. Nĩ kana twĩthĩwe na mwĩao ũ govern na syĩndũ isu sya public participation na PMCs. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa kĩndũ kĩu nĩkyooswa kĩmĩao na mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Makũlyo ma nzama ĩno ya mbunge ya devolution yũke ĩtina wa MCA wa Thange Eric Katumo kũthatya ũkũlyo mbungenĩ ya kaunti ya Makueni ĩũlũ wa nzama sya PMC na ila imwe syĩkalĩte ĩvinda yĩasa itaaĩvwa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.